Ya, dirapakan kepalanya nenek. Terus. Nenek. Keselak gula, keselak. Seperti biasa tentunya. Ya, lanjut. Karena Kalau nggak ada. Ya, mau batu dulu silakan. Bukan tersesat, ini batuk ente. Udah 2 bulan loh ente batuk. Gimana ente? udah aman. Aman Anjing Datin 500.000 sekarang murah buat lu, Tin. Aman. Setelah dicabut. Lu udah swab belum? Udah, non reaktif. Soalnya abu-abu. Abu-abu. Programnya ya. Yuk. Mana minuman? Kalau lagi kayak begini gue kabur. Enggak, lu ngapain tadi? Yang warna kuning. Nyokapnya minum dulu. Iya. Apa yang mau dicurahin? Ini kita bakal ada. Betul lagi mati. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Iya. Hotman Baris rezeki. Gak usah ngomong, nah itu nggak usah. Ya, kalau nggak ada. Ya, mau batu dulu silakan.